Nos cobertura riba locual ta e Dia Mundial di Turismo ta sigui. Nos tin CEO di Aruba Tourism Authority, Ronella Cruz. Ronella, conta nos, awe ta sigur ta un dia hopi importante, awe comparti tambe abiertamente hopi informacion na tur esnan presente. Na prome lugar, un palabra di danki pa atrobe tur cu a asisti na e conferencia di Dia Internacional di Turismo. Nos ta hopi agradecido pa mira un gama di socionan den industria pero tambe pafó di e industria. Pues e ta mustra tobe ku atrobe ku turismo ta algo di nos tur. No ta solamente esnan ku ta laborá direktamente den turismo. I pa nos semper ta un plaser pa riba e dia aki no solamente felisitá, aplaudí i reflehá riba tur e logronan ku nos por ta asina orguyoso riba dje, di dje. Pues no mester lubidá esei di unda nos a bin, si pensa aki riba e parti di pandemia, kon rápido i na un manera históriko Aruba a rekuperá. No solamente nos ta gradisí i felisitá pa esei, pero tambe nos ta wak dilanti i nos ta rekonosé, klaro ku tin retonan tambe i nos ta skucha sentimentunan ku tin den komunidat tambe. I hopi tópiko ta esnan ku nos a toka awe pa asina adresá tópikonan ku ta hopi aktual sobre turismo ta un di nan sigur. Algo ku nos a papia di dje durante di un konferensia internashonal inkluso siman pasá komo ata pues no solamente Un Aruba, un ata ta papia di overtourism, sobre turismo cu nos comunidad local, pero te hasta internacional tambe. Pues e ta ilustra tambe un Aruba cu lo bay papia mas di e importancia, no solamente pa nos industria local, pero pa e mundo di turismo, e importancia di un maneho responsabel di turismo, locual nos ta yama responsible tourism. I lokual a toka siman pasá, e siman aki, i bo lo bai skucha hopi mas di dje. I awe nos a kompartí tambe inkluso algun di e resultadonan di un enkuesta lokal ku nos a lansa e aña aki, unda nos por a kompará tambe kiko e komunidat lokal ta sinti di turismo. I esei ta ta algu tambe mi ta kere ku ta ta importante pa hasi riba un dia manera awe. Kombiná ku naturalmente kiko ta bai pasa, kiko ta bai hasi diferente aña entrante di awor, kiko nos por ahustá pero e añanan ku ta sigui tambe. Kon ta bai haña e balanse? Pasobra awe mi ta mira e ta naturalesa riba e stage. E ta purba ilustrá esei. Kon kon e balanse aki lo mustra? Tin un par di kambio hopi kardinal. Un di e kambionan kardinal ta, por ehèmpel, nos a papia di un strategia ku no ta bai enfoká mas, e trabou di ata no ta bai ta pa enkurashá mas bishitante. E trabou di ata ta bai switch pa krea e balansa pa medio di mantené e volumen di bishitante abou. Awor mi tin ku bisa esaki ku hopi koutela pasobra nos ta papiando kinan di un plan stratégiko. Aña ku ta bin bo tin kambernan di hotel aserka, bo tin desaroyonan ku ta sigui, pero nos ta preparando awor aki pa na dado momento bo no ta bai mira e kresementu mas for di turismo den volumen. Pero ya kaba nos ta kuminsá awor aki shift pa amplia e definishon di kiko ta e perfil di bishitante ku nos ta bai buska. Kiko mi ke men ku esaki? Nos tin un perfil awor aki deseá, nos ta bai hopi dirigí den nos diferente merkadonan, pero awor aki nos ta bai amplia e definishonnan pa inkluí no solamente bo mester tin atributonan ku nos ta bai p'e awor, pues bo mester tin sierto entrada anual, Bo mester tin sierto gustonan ku ta pone ku bo ta un fit pa Aruba, pa un tipo di vakashon asina aki. Pero awor aki nos ta bai bisa ku bo mester ta un bishitante tambe ku ta apresiá e maneho i vishon di un turismo, un maneho di turismo responsabel, so responsible tourism. Nos ta bai hasi esaki no solamente komunikando ku e bishitante ora e ta akinan, informando e di kiko nos ta apresiá, kon e por yuda nos kuida nos naturalesa, kuida nos medio ambiente, kon e por partisipá, etcetera. Nos ta hasié te asta promé ku bo bishitá Aruba. Pues un Aruba ku ta bai internashonalmente komo marka Aruba posishoná su mes mas den e esfera einan. I esei ta un kambio, un ehèmpel di un kambio hopi grandi, pues m'a menshoná e parti einan. Hopi mas enfoke riba protekshon a base di strategia di komunikashon, pero tambe a base di invershonnan i nos bos ku nos ta laga resoná aki na Aruba, pero tambe. Hopi mas atencion na proteccion a base di kico Aruba ta bisa internacionalmente y ken nos ta bay busca como e huesped desea di Aruba. Nos no ta bay papia di bishitante mas, nos ta bay papia di e huesped cu nos kier pa sinti su mes na cas y pa contribui yuda nos proteha nos Aruba cu ta nos cas, cu ta e Aruba cu ta tambe nifica asina hopi p'e y por dun'e asina hopi bek tambe pa medio di un vacacion cu e ta experiencia akinan.